Wel, mae'n hyfryd bod gyda chi yn y gwasanaeth eto, wythnos yma, a gobeithio'ch bod chi gyd wedi mwynhau y gwyliau Pasg, ond mae'n hyfryd cael bod nôl gyda'n gilydd. Ni'n mynd i gael stori heddi am tri ffrind, Mesach, Shadrach ac Abednego. Maen nhw'n byw mewn lle o'r enw Babylon. A enw brenin Babylon yw brenin Nebuchadnezzar. O'n yna eitha anodd i ddweud, neu gwe, Nebuchadnezzar. Ac mae e'n brenin creulon, brenin drwg. A mae hefyd eisiau bawb, ei drin e, fel Dyw. Eisiau pobl addoli fe, fel Dyw. Wel, dyma'r stori wythnos yma. Dyma'r brenin, Nebuchadnezzar, yn gwneud delw aur, model mawr o'i hunain. Oedd yn 27 metr o uchder ac yn 3 metr o led. Mae'n sgleinio yn yr hael. Popeth wedi'i wneud allan o aur ac oedd yn edrych yn union fel y brenin, ond yn enfawr. Yna, anfonodd orchymyn allan yn galw pawb at ei gilydd i seremoni, i parti mawr er mwyn dadarchuddio'r ddelw. A dyma pawb yn dod i'r seremoni. Oedd pawb yno yn sefyll o flaen y ddelw oedd Nebuchadnezzar wedi'w chodi. Yna dyma swyddog yn cyhoeddi'n uchel. Dyma orchymyn y brenin i bawb sydd yma o bob gwlad ac iaith. Pan fydd y gerddoriaeth yn dechrau, mae pawb i blygu lawr ac addoli'r ddelw aur mae'r brenin Nebuchadnezzar wedi'w chodi. Bydd pwy bynnag sy'n gwrthod plygu ac addoli'r ddelw yn cael ei taflu ar unwaith i mewn i ffwrnais o dan. Roedd Nebuchadnezzar yn frenin balch a chreulon hefyd. Roedd e eisiau pawb i addoli fe fel Dyw. Felly yr eiliad y clywodd y bobl yr offerynnau i gyd, dyma pawb o bob gwlad ac iaith yn plygu i lawr ac yn addoli'r ddelw aur oedd Nebuchadnezzar wedi'w chodi. Ond am 3 dyn, Mesach, Shadrach ac Abednego, doedden nhw ddim yn fodlon addoli unrhyw un ond am Dduw. Doedden nhw ddim am blygu unrhyw un ond am ei Dyw nhw. Doedden nhw ddim am drin Nebuchadnezzar fel Dyw. Dyma Nebuchadnezzar yn gwylltio'n lan ac yn gorchymyn dod â Shadrach, Mesach ac Abednego i flaen. Roedd y brenin yn grac iawn. A dyma fe'n gweiddi ar y tri. Un cyfle arall. Neu byddai'n eich taflu chi i'r tân. Dyma nhw'n ateb. Os ydy'r Dyw i ni'n ei addoli yn bodoli, bydd e'n gallu'n achub ni o'r ffwrnais dan ac o'ch gafael chi o frenin. Ond hyd yn oed os ydy e ddim yn gwneud hynny, dim gwahaniaeth, does gynnu ni ddim bwriad addoli'r delw aur dych chi wedi'w chodi. Roedd Nebuchadnezzar yn lloerig gyda Shadrach, Mesach ac Abednego. Roedd ei wyneb yn dweud y cwbl. Roddodd orchymyn fod y ffwrnais i gael ei thanio 7 gwaith poethach nag arfer. Yna gorchmynodd i ddynion cryf o'r fyddin, rwymo Shadrach, Mesach ac Abednego, a'i taflu nhw i mewn i'r ffwrnais. Felly dyma Shadrach, Mesach ac Abednego yn syrthio, wedi'w clymu'n dyn i ganol y tân yn y ffwrnais. Ond yn sydyn dyma'r brenin yn neud ar ei draed mewn braw. Ond i'r 3 dyn wnaethon ni ei rhwymo a'i taflu i'r tân, meddai wrth ei gynghorwyr. Ie, yn sicr, meddyn nhw. Ond edrychwch, gwyddodd y brenin. Dwi'n gweld 4 o bobl yn cerdded yn rhydd yng nghanol y tân. A dyn nhw ddim wedi cael unrhyw niwed. Ac mae'r 4 yn edrych fel angel. Roedd angel Dyw yn y tân gyda nhw, yn edrych ar eu holen nhw. Dyma Nebuchadnezzar, y brenin yn mynd mor agos ac y gallai at ddrws y ffyrnais, a gweiddi Shadrach, Mesach, Abednego,
gweision y Duw gorichaf, dewch allan, dewch yma. Doedd y tân ddim wedi'w llosgi nhw o gwbl, dim un blewyn. Doedd dim niwed i'w dillad, doedd dim hyd yn oed arogl llosgi arnyn nhw. Fe wnaeth Mesach, Shadrach ac Abednego'r peth iawn, ac aros yn ffyddlon i Dduw, a peidio roi mewn i'r dyn creulon Nebuchadnezzar. A fe wnaeth Dduw edrych ar ôl nhw. Yn y tân, oedd Dduw yna gyda nhw, yn wneud yn siŵr eu bod nhw'n saff, am eu bod nhw wedi gwneud y peth iawn. Gynniweddio. 1, 2, 3. O Dduw, diolch am cael bod nôl yn yr ysgol. Diolch am ein athrawon ni, am bawb sydd yn edrych ar ein holen ni. Diolch am ein ffrindiau ni sydd yn yr ysgol gyda ni. Diolch am stori Mesach, Shadrach ac Abednego. Helpa ni i wneud y peth iawn. Ac edrych ar ôl i arglwydd. Cadwa ni'n ddiogel. Yn denw di. Amen.